Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua, kuv yuav los tham txog ib zaj khwv khuam los yog ib zaj dab neeg rau nej thiab peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog kom hnub thiab hmo txhob ntev ntev nawb. Zaj khwv khuam no los yog zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias ib me nus muag ntsuag no nawb. Nyob rau lub zos Hav Ntoo Qaub yav qaum teb hauv lub teb chaws Nplog, thaj tsam li ntawm xyoo 1920 thiab xyoo 1930 ntawd, txawm muaj ob nus muag yog me nyuam ntsuag. Nkawd txawm luaj ib daim teb uas nyob xus puag pem plawv zoov laus. Lub sij hawm ntawd zoo li yog lub caij uas cog nplej ntag. Tus nus yog ib tug neeg uas nyiam laij hav zoov hav tsuag tua nas tua noog, thiab nws muaj ib rab hneev uas loj, yog loj dua li tej hneev uas yus tau pom. Rab hneev ntawd yuav tsum yog li ib yav xyoob uas loj thiab ntau mas thiaj li txaus ua xib xub. Nws rab hneev ntawd los kuj tua tau kauv noj thiab. Ces tom qab nyob rau thawj hnub ntawd, tus nus twb mus pom ib pab nraj nyob nraum hav zoov. Ces hnub tom qab tav lub caij mus tua nas ces nws txawm hais rau tus muam hais tias, tus muam nyob tos tus nus rov mus xauj pab nraj seb puas pom pab nraj ntawd los pw chaw lawm. Yog pom no nws tua nraj tag es nws mam li los tsev. Ces tom qab ntawd tus muam txawm nyob nraum lub tsev teb, ho tus nus pob zeb txawm mus plob tua nraj li hais ntawd lawm. Ces tus nus thiaj li mus txog nraum qhov qub chaw, nws txawm mus zaum twj ywm tos seb puas pom cov nraj los no. Ua cas thaum yuav tsaus ntuj ntawd hnov nws tus muam lub suab hu raws nws qab tuaj tias, Pob Zeb, koj nyob qhov twg los tsev, kuv tsis tau luag. Ces nws twb xav twj ywm tias, Ub, tsam yog tsov li tej laus hais dab neeg mas, vim kuv tus muam tsis tau luag tuaj nraum hav zoov no na. Ces nws thiaj tsis teb, cia mloog twj ywm li ib pliag, ua cas nws tus muam lub suab tuaj raws nraim li nws qub qab uas nws tau tuaj ntawd ntag. Ces nws thiaj li xav zoj hais tias, Lub niag caij no yog ntuj qhua twb tsis pom hneev taw, ua cas kuv tus muam ho tos tau kuv qab tuaj ne? Nws txawm xav twj ywm tias ntshe yog tsov lawm tiag lauj. Ces lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus lawm, yuav tsaus ntuj lawm. Nws thiaj li khiav khiav mus rau ntawm ib tug ntoo vaj khaum uas loj loj heev, thiab muaj ib nreeg uas zoo nkaus. Ces nws txawm mus thov tus ntoo vaj khaum ntawd hais tias kom tus ntoo pab saib xyuas nws, yog nws rov qab los txog tsev, nws mam li muab qaib muab qe coj los pauj rau tus ntoo ntawd no. Tom qab ntawd nws thiaj li mus zaum ntawm nreeg ntoo thiab muab nws rab hneev coj los nta cuam xib xub rau tsam tsov los pom nws thiaj li tau tua. Nws txawm zaum twj ywm ho tus muam lub suab pheej hu tias, Pob Zeb, koj dua twg lawm? Los kuv tsis tau luag no ces pheej hu li ntawd ze zuj zus lauj. Ces thaum los ze zuj zus ua cas lub suab thaum hu xaus hais tias hais tsis meej ho hnov ua zeg zawg li hawb pob lawm xwb. Ces thaum los ze tshuav li peb plaub lub tsev, cia li ntsiag to hu tsis hu lawm. Nws thiaj paub meej tias zaum no ces yog tsov lawm tiag tiag li lauj. Ua cas ib pliag zoj xwb txawm pom kiag tus tsov nkag los na has. Ntuj, ntuj, tus niag tsov mas loj tiag tiag li os. Hwj txwv dawb paug tus tsov ntawd taug nws qab los txog ze nws ces zoo li tus tsov tsis hnov nws ntxhiab lawm, tsis hnov nws ntxhiab tsw lawm. Ces tus tsov pheej ncig mus ncig los ntawm tus ntoo ntawd ces thaum kawg tus tsov cia li los zaum txheem, los zaum tsaws txheem tes li tib niag uas pheej ze ze nws. Nws thiaj li saib ntsoov tus tsov zaum tib niag hwj txwv xob nki ho muaj cag nroos thiab thaum nplooj lwg poob mas tus tsov ib plhaw mus haus kiag. Pheej ua li ntawd ib hmo li tsis nti ho kua ntswg tawm si ib hmo tsis los tsis so li. Hmo ntawd tsov zov nws ib hmo twb kaj ntug pom kev txoog lawm, kab noog twb quaj zom zaws lawm. Tus tsov mam li tshawb hnyo mus ces ib pliag pom kev huv, nws saib zoj tsis pom dab tsi lawm tiag tiag lauj, ces nws thiaj li khiav khiav los tsev. Thaum los txog tsev, nws thiaj li los quaj ib pluag rau nws tus muam hais tias, txij li hnub no kuv yuav tsis mus laij hav zoov ntxiv lawm. Ces nkawd thiaj li tseg kiag thaj teb ntawd tsis mus ua ntxiv lawm. Ces zaj kwv huam uas kuv hais no nws tsuas los xaus li no lawm xwb es yog nej leej twg ho tau mloog yog qhov twg kuv hais tsis zoo thiab hais tsis yog qhov twg lawm los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, thiab nej ho pab pab qhia rau kuv nawb ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los yog lwm daim dua nawb.